السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer, ser, pou enn moman, bliye tou. Retourn lor noumem, alinteryer mo leker, ena enn feeling, ena enn santiman ki apel lamour, kontan. Pran li, etidie li. Pran li, medit lor li. Pran li, reflesi lor li. Rekadre bann kiksoz ki sa leker la fer mwa kontan. Rekadre bann kiksoz ki sa leker la fer mwa atase. Rekadre bann kiksoz ki sa leker la fer mwa pa kapav reste san. Rekadre tou, met devan mwa la. Kone kan leker inn atase avek enn kiksoz. Kan pe dir lamour la, pa pe dir, on dirait, pa ti garson, ti fi la, hein? Kan nou pe dir lamour la, se sa feeling ki fer mwa kan labsans de sa kiksoz la pa fer mwa santi bien. Li kapav pou enn gran dimoun, pou so ti zanfan. Sa moman la, mo gagn mo leker ki rod li, me selman la, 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 mo'nn desid pou pa ekout leker la. Mo dir li non, mwa pa kapav fer sa. Sey konpran ki ariv mwa la. Leker la rode. Me selman mwa, mo dir li non. Enn kontradiksion ki vini. Parski kan leker la rode, lekor la obeir. Me la non. Me la mo anpes li. Li poz mwa lakestion, kifer to pe anpes mwa? Mo dir li enn sel repons lor de mo. Mo dir li koumsa, lakoz Allah. Se tou. Lakoz Allah. Pou nou azordi, sa mo la, sitan mo dire nou servi li kouraman, nou banaliz li, dan sinp koze, nou dir, e lakoz Allah fer sa pou mwa ta. Pou nou, li sinp la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki demann twa enn kiksoz lakoz Allah, to pa gagn drwa refiz li. Ou al gete ki difikilte li met mwa la. Ou al gete ki difikilte mo met lor li, kouma mo dir li sa la. Li pa gagn drwa refize la. Li gagn pese la. Parski enn dimoun ki lakoz Allah, li pa kapav fer kiksoz. E mwa, mo pran sa sinp. E lakoz Allah, demin samdi, la, to pa kapav, kan to pe al lafwar, pran enn kout pou mwa. Me kifer to bizin dir lakoz Allah? Kone ki kondision ou'nn atase ar li kan ou dir lakoz Allah la? Parski enn kiksoz ki, ser frer, dan din Islam, ena tro gran valer sa. Samem ki diferansie sa dimoun la avek enn kikenn ki swiv so pasion. Se sa dimoun ki aksepte kit kiksoz ki so leker kontan, lakoz kisannla? Lakoz Allah. Li diferansie tou. Donk, nou diviz li an de. Ena enn parti, premie parti, oubien premie lamwatie, se sa bann kiksoz ki halal. Mo'nn gagn li halal. Li dan mo posesion, li dan mo zalantour, halal, lisit. Pa'nn kokin sa. Me selman lakoz Allah, mo pou bizin kit twa. Mo bizin elwagne avek twa. Answit, deziem, ou gagn bann kiksoz ki de natir zot deza haram, zot ilisit. Me kan linn koumans vinn dan mo lavi de toulezour, la mo bizin gete, eski mo'nn pre pou kit li? Parski de baz li ti deza haram, to pa ti gagn drwa avek sa. Me selman si lakoz Allah to pa pou kapav kit li aster, li grav. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li fer Ibrahim alayhis salam pran so garson ale, so garson ki linn gagn dan nika sa, wi non? Garson la halal pou li sa, wi non? Avek so madam halal, wi non? Li pran sa garson la, li met li la, dan Mina. Wa tallahu lil jabin, li vir li lor so fron, parski li pa pe kapav get so garson kan li koup so likou. Li pran sa kouto la, li poz sa lor lir la. Se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, aret an plas. Se la. Get a ki pwin Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki nou kontan la, li pou teste nou ziska ariv dan sa bout la, sa bout la, sa bout la, sa bout la. Avan to tonbe, lerla li tir twa. Ser frer, ser, mo Ismail, se mo garson, mo tifi dan lakaz sa. Kan la dan liver la, azann pe done 5h25, mo Ismail ena 15 an, ki li swa enn garson oubien enn tifi, eski to lev li pou fajar? Oubien to sagrin li lakoz linn revize yer swar, linn al dormi tar, e ta get kouma linn kouver, li pe dormi? Ki to fer sa ler la? Ki to fer sa ler la? Get to Ismail divan twa la. Eski to aksepte sakrifie sa pitie ki to, fos pitie ki to pe gagne pou li la la? Leve, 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 leve. Pa leve, azann pe done, leve. Eski to pas sa kouto la la? Oubien to aret avan mem twa? Ki to fer la? Sa mo Ismail la fer. Mem dan lete, azann done 4h20. To lev li, to pa lev li? Oubien to dir tro boner la? Ayo, li pou al dir apre, taler li ena pou al lekol. To Ismail ki devan twa la. Eski to aksepte sakrifie sa la? Sa ki sagrinan ladan, ser frer, kan mo get li pe dormi dan sa saler la, mo ramas mo ti kas, mo aste enn aircon, mo met dan so lasam, zis pou li pa gagn so kan li dormi. Pou 10 er-d-tan somey, mo aksepte met enn aircon dan so lasam. Me selman pou protez li avek saler axirat pou leternite. Mo pa fer okenn zefor, frer. Sa ki pli sagrinan la. Deziem, mo Ismail, se mo travay. Se mo travay, frer. Inn ariv 4 er. Mo pankor fer asar. Mo pankor fer asar. Vinn ar mwa, met enn dosie, kont dan to overtime sa. Fini ziska avan 8 er. Depi gramatin mo lor laplas. Mo pankor gagn okenn kours. Demin samdi, midi edmi, bann-la bord ar mwa, kit nou Sainte-Mars. Ki to fer la? To pa'nn gagn okenn komann. To gagn komann gato pou tel tel fet ki ena shirk ladan. Ki to fer la? Kot nou Ismail ete, frer? Eski mo aksepte sakrifie sa? Non. Lakoz Allah, mo pa pran. Lakoz Allah. Fodre sa vinn mo slogan. Lakoz Allah. Lakoz Allah. Se tou. Sa ki mo pe dir sa enn tou la la, samem ki sanz boukou dimoun la, frer. Lakoz Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asiz ek so bann konpagnon. Enn personn fek vini depi Makka, li demann so bann konpagnon, kisannla pou akeyir li kot li. Dan Madina, ena ti pov, frer. Lakoz mwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir kan pe dir Leprofet la, sou-antandi, lakoz Allah. Kisannla ki pou akeyir li? Enn sahaba lev la, mo pran li kot mwa. Lakoz Allah. Kouma li pran li kot li? Li vinn so lakaz, li dir so madam, ki ena pou manze? So madam dir li, ena manze zis pou bann zanfan, pou mwa ek pou twa mem pena. Pou mwa avek pou twa mem pena. To pe amenn invite twa? Li get so madam, dir li, sa se linvite di Profet. Zwe avek bann zanfan, fer zot dormi san manze. Kan to vinn atab, mo pou zwe avek labouzi, mo pou tegn li, to fer sanblan manze, me to pa manz nanye. Frer, ou kone ki nivo nou pe koze la? Sa papa ki resi fer so zanfan al dormi san manze, pa lakoz li pena, li ena li, lakoz Allah, li pou bizin resevwar sa invite la la, parski li'nn pran sa sou so langazman. A ki pwin ou panse li ek so madam amenn sa aksion la? Ki lapersonn ki pe asize atab, li pa mem kone sa de dimoun la pa pe manze. Li pa mem kone. Ki kalite lakoz Allah? Kan nou fer enn aksion, pa neseser kikenn kone sa, frer. Lakoz Allah selman mo fer li. Lapersonn manze ale, li pa mem kone sa de la pa'nn manze. Plis li pa kone bann zanfan dormi san manze la. Landime matin kan li vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gete riye. Li gete Profet. Li dir, "Rasoul, ki'nn arive?" Li dir li, "Allah inn desann enn verse lor sa ki to'nn fer yer swar." Frer, mem Leprofet zame li ti pou dir ki li'nn fer. Mem Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si pa gagn wahi, pa ti pou kone ki li'nn fer lavey. Ki kalite li'nn fer aksion lakoz Allah? Eski mo'nn resi kadre mwa ki vedir fer lakoz Allah? Mo bizin kit prev, mo bizin kit temwin? Vreman, Allah sifi pou mwa kan mo'nn fer enn kiksoz, wi, non? Allah sifi sa, frer. Pa bizin personn, ou pa bizin personn, ou. Lakoz Allah, fer li. Ser frer, kan pe dir nou kite, to kone, si mo pran sa travay la, fransman, mo dir twa, mo pou al rat namaz la. Kone, kan nou dir lakoz Allah la, pa neseserman, ou dire sak fwa ou dir lakoz, non. Li posib demin ou fer li vinn, Allah pou donn mwa, les twa. Apel lakoz Allah sa. Vedir ou fer enn kiksoz, enn kikenn dir, non, non, non. Mwa, sa ki lao la, donn mwa ase. Vedir ou ena lespwar ki Allah pou rekonpans ou, wi, non? Sa apel lakoz Allah. Demin, ou'nn ekout enn leson, ou'nn ekout enn kozri, ou'nn dekrir Jannah kouma ete. Ou'nn kontan enn kiksoz. Apartir sa zour la, ou rod fer tou kiksoz pou ou kapav gagn sa rekonpans la. Apel fer lakoz Allah sa. Demin, letan ou'nn aprann ki pena enn dimoun lor later, exsepte li trouv Allah subhanahu wa ta'ala devan li. E pena enn dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala kan get li, exsepte Allah pou gagn pitie pou li. Depi sa zour mo'nn aprann sa la, mo travay zis pou ki Allah donn mwa kom rekonpans, li get mwa, vedir mo kone li pitie mwa. Apel nou fer sa lakoz Allah. Tansion, ou pe krwar, ou dire lakoz Allah, be kouma ou dire mo pou fer sa vinn dan mwa? Nek mazinn so bann rekonpans. Mazinn limem. Mazinn so satisfaksion. Mazinn so plezir. Kan Allah satisfe avek enn dimoun, kan Allah kontan enn dimoun, be ki li bizin plis ki sa? Jibril alayhi salam desann. "O Muhammad, Khadija kote?" Inn asiz bann dibwa tousala. Li dir, "Fer li salam. Allah inn anvoy mwa pou fer li salam." Khadija radiyallahu anha. Fer li kone Allah kontan li. E fer li mo salam. Jibril dir, "Fer li mo salam. E mwa osi mo kontan li." Pa sa Khadija lakaz kot mwa la, hein? Sa la Khadija, non? Pa mo Khadija. Parski mo Khadija, li, li pa'nn konpran kifer papa, mama inn lager pou met sa nom la avek li. Ibn Kathir rahimahullah, lor sa bout hadith la, li dir nou, pena enn dimoun ki pli ere ki Khadija radiyallahu anha, parski Allah, le Kreater, inn kontan li, Jibril, parmi bann pli nob dan bann anz, kontan li, ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam marye ar li, kifer? Akoz inn kontan li. Me kisannla ki so lamour li bizin aster? Kisannla ki so lamour Khadija bizin? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontan li, Jibril alayhi salam kontan li, Allah inn kontan li. Ou trouv enn madam ki mank kiksoz, frer? Ou anvi gagn sa lamour la, fer sa kiksoz la lakoz Allah. Demin, kouma nou dir, nou travay, trwaziem, nou vinn nou kas. Frer, nou insan, nou. Nou kontan kas. Pena enn dimoun, kone non, kas mo pa interese, mo pa atase mwa. Zwenn mwa taler, mo donn twa mo nimero kont. Wi, to pa kontan, be korek. Nou res zami selman. Selwi ki'nn kre mwa, li dir mwa, "كلا بل تحبون المال حبا جما." Sertennman, zot kontan kas avek enn lamour ardan, enn lamour for, feros. Apre vinn, mwa non, mo pa atase ar kas mwa. Apre to pa enn insan. Pena vre. Me selman, malgre mo atase, mo'nn fini program mwa sa 10 premie zour la, toulezour mo obtien ti kas mo koul dan bwat masjid. Kifer to fer sa? Me selman, depi 2 an, mo ramas 500, 500, 500 roupi. Kifer? Mo fer kourbani, mwa. Mo fer kourbani, mwa. Mo pa atann lapey mwa me vini, lerla mo dimande komie enn par. Mo pou kapav fer sa lane la. Me to lapey 14 000, kouma to pou kapav fer sa? To atann enn ti dernie lapey desann. Me si to ti pran li depi de lwin, to vini, tigit par tigit, mem apre 2 an, to ti pou kapav fer li par Allah, wi, non? Lakoz Allah to kapav fer li selman. Kan sa dimoun la, li target, li vizionn, li met so obzektif, lakoz Allah, fer li vre. Kas pa vinn enn problem sa. Kas pa vinn enn problem la. Parski mem li vini, lakoz Allah mo pou redepanse, wi, non? Ou kone ki drol la? Kan ou redepanse, ki arive? Li revini. Li revini. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan hadith qudsi, يا ابن آدم, o zanfan Adam, تفرغ لعبادي, retir twa pou fer mo ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala dir, zanfan Adam, retir twa pou fer mo ibadat. Mo ranpli to lestoma avek larises e mo kouver tou povrete ki to ena. Get sa ki pran langazman la, la, frer. Selwi ki ena le nom, pa le titre, le nom Al-Ghani, le riche. Sa dimoun ki ou dir li milioner la, pa so nom sa, hein? Enn tit sa. So nom, li apel Bill, li. Atansion, me so nom, hein. So nom Charles. Milioner, se enn tit. Li, Allah, so nom Al-Ghani, le riche. So nom a li. Me kisannla ki ena plis la? Sa ki ris la dir ou, trouv letan fer mo ibadat. Mo ranpli to lestoma ek larises. E mo kouver tou povrete ki to ena. Wa in lam taf'al, me si to pa fer li, mala'tu yadaka shughla, mo pou ranpli to de lame avek travay, wa lam asuddu faqrak, e mo pa pou kouver to povrete. Frer, ou pa trouve mem samdi, dimans, e ki, ayo, mo ena travay lakaz la, ayo, mo ena, gagn konze piblik lindi, tou li fer pon, so pon kase li. Mo ena travay la, li fer pon dibwa li. Li pena letan. Inn ariv lafin zin la, demann li depi zanvie ki dimans linn gagn letan sorti ek so madam, so bann zanfan. Pena letan. Travay. Travay, pena letan. Ki fer? Allah ranpli so lame ek travay. Res ena travay. Li res gagn komann, li pe koz bon zafer li. Travay pe donn bal la. Travay donn bal, to kapav fini travay, twa, travay fini twa. Sa kas la, se Allah mem, Al-Ghani, limem ki donn nou sa, frer. Ou depans li lakoz li, li redonn nou an retour. Reget ki kiksoz nou kone, sakenn parmi nou li diferan sa. Nou tou pa parey la. Sakenn nou mari li diferan dan nou lakaz, dan nou lavi de toulezour, dan nou zalantour, dan nou travay. Li diferan sa, frer. Dan deziem parti aster, sa ki enn tigit pli grav, se bann kiksoz ki deza haram, ki deza ilisit, ki ti deza pa gagn drwa fer. Me selman to pe fer li, twa. Kouma to pou fer pou to kit sa aster? Nou pran enn sinp lexanp. Enn frer et teste par ladrog. Pran depi pli tipti ki ena. Letan li sorti, li dir, "Mwa, li pou al dan sant." Kan to ti rantre, to ti pas dan sant? Le sant, se le mwayin ki kapav ed twa. Me si par lord Allah to ena lakonviksion, mo pou kit sa lakoz Allah, Allah pou ed twa selman. Samem tou sa, frer. Si enn dimoun pa le fer enn travay, pa le kit enn kiksoz lakoz Allah, pena nanye pou motiv li pou li kit sa, frer. Lakoz sa, ou trouv enn kikenn ki finn et teste par sa, mem so madam, mem so zanfan, mem so mama, tou pas dan bin, wi, non? Tou pas dan bin. Parski laba, se kwa? Se ki to ti bizin kone lakoz Allah, sa ki to pe fer la pa bon. Ki to desid pou fer? Ser frer, ser, mo teste. Kone mo enn mank, mo kontan koz koze dimoun. Non, kone aster pa koze aster. Ki ou gagn? Pa koz koze dimoun, ki ou gagn? Antann mo mesaz selman. Aster pa koze aster. So pous ki travay. Avan to pe oke la, reget bien. Eski Allah pou kontan mo avoy sa? Sinon, lakoz Allah, kit li trankil. Personn dan lemond pa pou kone ou'nn kit sa la, hein? Me selman enn kikenn ki'nn kone, wi, non? Kisannla? Lakoz li mem ou'nn kite la, la. Ou'nn zis pez enter la, li ale la, hein? E ou'nn met sa anonymous, personn pa pou kone la. Me selman, Allah kontan, ha? Non. Oke, mo aret la mem. Lakoz Allah. Malgre personn pa'nn kone. Selwi ki ti bizin kone la, li sel inn kone. Me ki ou bizin plis ki sa? Ser frer, ser, pena personn parmi nou, exsepte bizin ena enn mankman, enn pese ki nou pe teste dan nou lavi de toulezour. Kone, dan travay, travay la mem koumsa, bizin koz manti, to sir? Ki travay koumsa, mo pa konpran. Ki sa travay ki, dan so requirement, dir twa, esi 5 kredit, koz angle, kredit angle, tou sa, e to bizin koz manti? Ki sa travay la, sa? Twa ki anvi koz manti la, la? Twa ki anvi koz manti? Me selman kan to asize, to etidie, To lir, to reflesi, to al trouv gravite koz manti, mem dan badinaz. Aster, bazan lor sa manti la, li posib ena dimoun pe fer sertenn kiksoz, li posib ena dimoun zot drwa pe al lor lezot, e pli grav, li posib to pe gagn to rozi, to pe gagn to kas, to manze avek sa mansonz la. Me selman kan to al konpran ki gravite li ete, depi aster la to dir lakoz Allah mo kit sa trankil. Samem to Ismail la sa. Samem to Ismail la, ha? Nou tou Ismail, diferan lafer. Ibrahim alayhis salam, parmi so bann Ismail ki vinn avek li, avan ki li gagn so garson Ismail, seki li ti bizin fer so prop sirkonsizion, so khatna. Apre ki li gagn 80 an, li servi enn tanay, li fer sa. Mwa, enn zong leve dan mo pous sa. To al lopital, non, li korek la. Dan dispanser kanmem, zayet la mem la. Non, non. Enn zong inn leve, ha. Fode ou get li. Pa vinn namaz tou la, hein? Ki inn arive de trwa zour la? Zong ti leve. Oh, to zong leve, to pa vinn masjid. So zong inn leve, frer. Kan dir kapo loto ki inn leve, li pa kav roule. Bon, so parbriz. Wi. Li pa kav marse, li vini. So zong inn leve, frer. Konpran? Laba, laz 80 an, so rin, li pe bizin trap so parti prive limem. Pena anestezi la, hein? Pena kokainn la. Li bizin koup sa bout lapo la limem. Sa disan la ale, limem bizin tini sa pandan de trwa zour. Lakoz kisannla inn fer sa? Pou azordi nou koz li la? Koz twa, wallah. Lakoz twa mo aksepte gagn sa. Douler pa douler, ha? Lakoz sa inn fer sa, frer? Samem tou Allah inn demann nou. Fer sa ki bon la, me selman fer li lakoz Allah. E kit sa ki pa bon la, me selman kit li lakoz Allah. Pa kit li lakoz to pa gagn letan. Pa kit li lakoz li pa dan to porte. Pa kit li lakoz to ti tousel. Pa fer sa. Parski dan kit enn kiksoz lakoz Allah, la ki Allah subhanahu wa ta'ala fer bann anz ekrir sa kom enn rekonpans. E dernie kiksoz, ser frer, kouma nou rerapel noumem, aret konsantre lor sa bef la selman. Parski kouma nou dir la, nou pe koze, li posib ena parmi nou, so zanfan sa kalite dezord pe fer lakaz la. Kan mo dir ou fer dezord la, pa li sot lor sofa, li sote, non, non, non. Fer dezord, li dir pa ekoute. Li fronte. Dan lekol gagn rapor ar li. Ou dir, ariv enn moman, paran dir, mo'nn plin. Non, non, samem to Ismail la, ha? Kontign manz ar li akoz Allah, twa. Pa dekouraze. Pa dekouraze, samem to Ismail la, la. Pa pran par. Manz ar enn la selman. Parski letan mo konsantre lor laviann, mo lav lame laba, mo pas akote de laplak. Li posib ena parmi nou la, zame li'nn panse li pou gagn sa malad ki li ena la. Li manz so kou tousel, li manz so kou. Zot tou dir li, get entel, entel, entel. Be, to pe viv ek to Ismail la, twa? Manz ar li akoz Allah. Konbien ou kav gagne koumsa, frer? Zis selman mo bizin kadre mwa, sa ki mo pe fer la, sa zefor la, mo pa pe fer sa lakoz insan. Mo fer sa zis lakoz kisannla? E dernie kiksoz kouma nou dir, ser frer, ser, parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Sirtou lor kite, lor kite. Kone sa pli difisil sa, hein? Ou vini, ou dir enn dimoun, fer sa namaz la, to gagn tel rekonpans. Gard lor Arafat, to gagn tel rekonpans. Donn sadaka, mashallah, enn bon imam sa. Get li tou le semenn. Me letan ou dir li koumsa, sa to fer haram, sa linz la to mete pa bon, sa manier koze la. Pena lot imam? Insan, tan ki ou dir li fer, gagn rekonpans, bon. Me kouma ou koumans pa fer, li defer, li ale. Sa insan sa fer. Parski deziem la pli difisil. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Man taraka shay'an lillah, awwadahu Allahu khayran minh." Selwi ki kit enn kiksoz lakoz Allah, Allah donn li enn ki meyer ki sa. Selwi ki kit enn kiksoz, kan li pe kite, li dir, "Wallah, ant mwa ek li, li kone mo kit sa lakoz li." Atann avek tout konviksion, meyer pe vini devan. Dan Soura 19, Soura Maryam, ayat 49, kan Ibrahim alayhi salam fini koz avek so papa, ek so pep, li trouve pa kapav ar zot. Bann la pe koumans pe menas li pou lapid li. "La arjumannak, mo pou lapid twa." Li ale. Letan li ale, se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa wahabna lahu Ismail." Aster ki Allah donn Ismail. Depi sa ayat la, bann savan dir nou, se kan li kit enn kiksoz lakoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala donn li sa ki meyer, wi non, li gagn Ismail. Ou sav, kot li meyer ankor la? Kot li meyer? Li kit so papa, li kit so pep, li gagn Ismail alayhi salam premie. Answit, Ishaq vini. Depi Ismail alayhi salam, de zenerasion apre, gagn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki pli bon ki sa, frer? Ki pli meyer ki sa dan ou zenerasion, dan ou desandan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vini? Ki ou bizin plis ki sa? Kan Ismail, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn vinn depi so desandan, se apre avwar ki li kit so pep, li kit so papa, li dir zot, "Bon, aster mo kit zot aster." To kit sa lakoz Allah, Allah subhanahu wa ta'ala donn twa sa ki meyer pli devan. Li donn twa enn garson ki apel Ismail, depi so zenerasion pli de anba, to gagn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, meyer de bann kreatir. Get kan kit enn kiksoz lakoz Allah, frer. Pa bliye sa lexanp la zame. Kan Allah pou donn ou an retour, vreman li pou donn ou pa sa ki meyer konpare ar sannla. Li pou donn ou meyer de tou, de tou bann kiksoz ki kapav ena. Kouma nou finn dir, ser frer, sa se enn rapel, afin ki nou pran konsians ki tou le lane, Zilhijja vinn avek nou, kourbani vinn avek nou, se pa laviann la ki inportan, frer. Me se nou poz lakestion, konbien kiksoz mo pe aksepte fer lakoz Allah, mem ofon de mwa mo pa kontan. Me selman lakoz Allah mo bizin fer li. E konbien kiksoz mo pe kite lakoz Allah, malgre ki mo andan ti kontan pou fer li. Les sa balans la res avek mwa. Answit, atann rezilta la vini. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, fer nou vinn vreman parmi bann ki resi konpran deryer lavi de Ibrahim alayhi salam, konbien kiksoz linn fer pou le plezir d'Allah e konbien kiksoz linn kite lakoz Allah. Ki sa vinn enn de bann mwayin, de bann fason motiv nou dan nou lavi toulezour, pou fer Allah vinn nou obzektif prinsipal dan lavi, afin ki pena nanye ki fer nou per, e ki, inshallah, zour Qiyama, kan nou leve, nou lev ansam avek Ibrahim alayhi salam, pou ki nou kapav dir li, "Mo'nn pran twa kom lexanp dan sa aksion la, mo ti kit sa lakoz Allah, mo'nn fer sa lakoz Allah." Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.